hati-hati licin. Ya pemirsa, ada suara di sini tapi nggak ada apa-apa nih ya. Allah. Nih, di sebelah sini juga ternyata banyak ada sosok anak-anak berlarian ke ujung sana juga. Di sini ada sosok anak-anak juga ternyata. Biar kita coba penelusuran dulu di bawah. Yang jelas, hadir. Astagfirullahaladzim. Ada suara di sini nih. Langsung kelas ke sini. Ini nggak ada apa-apa nih. Ada satu makhluk seperti kambing. Hati-hati. Allah. Ini ada sosok kambing di sini. Larissa di sini. Gini. Tangannya gini. Yang kanan, kamu agak deketan sini. Lihat. Kamu rasain. Langsung pegang. Tangan aku. Langsung pegang. Kamu rasain. Tembusan energinya. Ada suara lagi tuh di luar. Kok perih? Terus. Perih. Terus. Perih. Ah. Istighfar terus. Istighfar terus. Perih. Udah. Astagfirullah. Perih. Justru di atas ada suara. Ya Allah. Udah Ki, perih. Oke. Dimensi gaib mencoba memasuki tubuh Larissa yang memang satu fenomena sosok makhluk astral yang menyerupai sosok kambing. Ini mau mencoba untuk masuk ke tubuh Larissa ya. Yang memang sengaja mau saya tarik ke dalam tubuh Larissa. Karena Larissa tidak kuat ya. Dan transfer energi saya hentikan. Ya pemirsa, saya lihat kuntilanak di sini sedang duduk nih. Apa begini? Ada suara di sini. Ini ada sosok kuntilanak di sini. Berat di sini. Tempat mandi. Ya pemirsa, di sini ada sosok genderuwo. Ini badannya gede tinggi. Dari sini, ini baru kelihatan badannya aja separuh ini. Ini dia menembus sini ya. Hadir. Dengar nggak? Dengar lagi ada yang bilang. Hadir. Hadir. Kecil sekali ya suaranya. Ya dengar lagi. Hadir. Allah. Ini pemirsa, nih ada suara bertubi-tubi nih di sini nih. Kita coba turun ke bawah ya. Kanan boleh Ki. Kanan Ki. Ini pemirsa banyak sekali ya makhluk astral di sini sudah berjejer. Astagfirullahaladzim. Ini ada sosok kuntilanak merah di sini. Ini ada sosok kuntilanak merah, tapi dia menghilang lagi. Tapi di sini ini berjejer makhluk astral yang beraneka beragam bentuknya dan serta wujudnya. Jadi bisa dibilang ini sekitar 30 orang di sini nih. Sekitar 30 makhluk astral yang memang ada di sini. Tapi jelas-jelas saya ngelihat ada sosok kuntilanak berkostum merah, berbusana merah yang ada di sini. Tapi dia menghilang. Ini kayaknya ruangan ini. Ruangan apa ya? Kayak pintu belakang Ki. Wah, Mau ruangan? Mau ruangan? Coba Ki.
Ini belakang. Tadi ada suara ketok-ketok juga di sini gini. Dari sini. Adit! Suara seperti ada yang ngetok-ketok ya. Oke. Adit! Ada suara tadi sini, tapi kelebatan dia langsung lari ke arah sini. Ya pemirsa ini bisa dilihat ya, ini seperti kebun ya. Kita ada betul-betul apa? Apa itu? Allah. Ini sepertinya kita dikejar sama satu kekuatan yang lagi negatif. Yang mana pada saat kita kejar selalu dia berpindah-pindah ya. Saya penasaran di ruangan ini. Adit! Oh ini tembusan ya. Adit! Allah Akbar, astagfirullah. Ini kenceng banget. Tadi dihasilkan suara di sini. Ini nggak ada orang nih pemirsa ya. Kanan nggak ada orang, kiri nggak ada orang. Dan pure kita melakukan penelusuran hanya ditemani oleh satu kameramen dan saya. Biar efisiensi dan kehadiran makhluk-makhluk astral bisa saya rasakan dan bisa kita visualisasikan ya dalam bentuk apapun itu. Astagfirullahaladzim. Naik dulu. Gimana? Panas suaranya. Ya pemirsa, pada saat kita mau penelusuran ke bawah, ada suara histeris di atas ini. Kenapa? Bentar dulu. Apa tuh? Apa talinya? Apa? Oh. Ini dari mana? Dari situ ya? Ini ada pocong tadi. Dan merinding banget di sini. Wah, gimana? Iya. Pocongnya gimana di sini atau gimana? Tadi dia lihat kita kejar sini, tapi malah tadi juga kita sempat lihat sekelebat sih. Dia dapat dari mana? Dari situ ya. Tadi kamu kejar pocongnya ya? Udah berapa biji? Kamu ini saya. Yang bisa tadi ada sosok yang memang dilihat oleh tim Ana dan sudah dimanifestasikan oleh saya nih. Iya. Apa ini? Nggak tahu yang Ujang ya. Chris ya, Chris Mamesan pemirsa. Tadi dia kejar pocongnya. batasnya sampai gemetaran ini. Iya. Ini bisa dilihat. Iya benar. Ayo! Tadi kejar pocongnya ya? Ini bisa di ini nggak? Mau diangkat saja nggak? Enggak, kita kejar di sini justru. Ayo! Di sana. Ini ada suara pemirsa ya, tadi kenceng banget sini. Hadir! Hadir! Beberapa menit Larissa ketakutan. Jadi di sini Ana nemenin Larissa ya.
Ya pemirsa, karena baru ditinggal beberapa menit, Larissa ketakutan. Jadi di sini Ana nemenin Larissa ya. Assalamualaikum. Kayak Nah, di belakang sebelah sini juga ada seperti orang seperti melempar sesuatu, tapi suaranya cukup kecil. iya. Padahal di arah sebelah sini, di arah sebelah kanan kita tuh, ini posisinya kebun dan di sini nggak ada pintu akses. Assalamualaikum. Di sini tadi kita kalau lihat ada api ya dari arah. Padahal itu temboknya ketutup, Iya. nggak mungkin bisa ada orang masuk karena aku tadi udah ke sana dan itu benar-benar tembok mati. Ya Allah. Ini nggak ada akses untuk orang.